A ngeih zaw. Sunday School Day. Sunday School Day. A minute 2 khawng la to ni in ah, Bible study kipan ding i hih manin ah, a masa in hun hoih hun pha hong pia i Topa minthanna ngah masa hen. I vekin ding to ni in ah, a ding thei khempeuh ci ni ei, a nautawite, ding thei lote, a ngap lote bel khuan lo thang ei. I vekin ding ni in ah, nunga lamte zong maw, a tangzang teng ding ni in ah, a masa in ah Topa in hong Jesus love us, Jesus love me maw. Ei pau in ah Topa in hong it hi. Hi in ah, khat, nih, thum. Topa in hong it hi. Topa in hong it hi. Topa in hong it hi. Lungdam ei le. Topa tungah khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah zel dih ni. Tuni Pasian lem a sak le mai nipi a kipat December kha sung sia Michael in tentan hong pia zakzak ding hi. Hong pia ziahziah ci dih maw. Hi in ah, no zong na lungsim un ah hong un la, tuni tukha, tukum a dingin ah kei tuni ka ni tawpna hi in ah. Tua hi leh kei i tentan piak a thulu a thei om hia le, no khangnote a thulu bang a le? Bang e? A thulu a thei khat in khut lam sin vua le, PYD te. Christian living maw? Hi lua ei, Mangpau in Christian living. Ei pau bang a le? Christian nuntakna. Tua ciangin a tomlawn bang ci ta? Limpha ci sin vua le. Limpha cih ciangin i limte, i gamtat, i nuntak khuasak ziate mi mai-ah lak ding, mi etteh cing hi ding cihna maw? Tua in lungdam ei le. Tua hi ciangin tuni hi in ah denteh khat le nih maw, nga ciang, nga ciang a ding dih in ah na kiging un la, tua sungah na phawk, na ngah lo, na ciapteh khat beek a miam khat hong ding dih in ah hong sam ning ei. Nga beek, guk beek, sagih beek ci ni maw? Na kiging khol vo. Tua in ah tuni hun panna thungetna hong neihsak ding in ah, upapipa, Pa Sum Mang hun panna hong neihsak le ci amah cial hi photphot dih ni. Thungetna nei ni. Thungetna nei khawm ni. Hun hoih hun pha hong pia, ka nisim nuntaknate uh hong kepsak ka Topa Pasian, tuni in ah hih laitak munah nangma inn siangtho sungah hun nuamte Topa nong zangsak a, hih laitak munah Topa Bible study, Topa Christian living tawh kisai na tapa Sia Suan in ah hong gen ding ahih manin ah, hong genna tungtawn in ah Topa na mite in ah ciapteh theihna le nuntakpih thei ngiat ding thupha hong piaksak ta in. Hun khempeuh a pan a pan a laizang tawptan dong a nong gualzawhpih nadingin lungdam thu ko in na hehpihnate phat in na khut sung hong ap ung Pa Pasian aw. Amen. Nuamtakin na tu le. Kal thum, e lo, nipi li man ta maw, tuni teh nipi ngana hi in ah, November kha Topan kal nga, nipi nga hong omsak in, kei a tawh kituak in, October kha hi zaw. Bang ci nei ua ci ma. Lawm, lawm ci la. October kha nipi nga hong omsak in, nipi nga li kizo ta in ah. Ko lam pan bel hun manlang sa mawk ung ei. Note tawh omkhop bel hun manlang a sa hi hang ei. Itte tawh omkhop teh hun ki-en en lo in ah, hun pen pai zanzan kisa in ah, Topa tawh i omkhop teh nuam i sak man in ah, nailang sung bel bangmah a zo man lo hi leng kilawm pian in, ahi zongin ah tua lak pan Tampi tak ciapteh theih zong om in um ing. A yang mangngilh zong om ding, kei nangawn zong mangngilh thei lai maw. Tua ahih manin ah, upa lamte bel zong dong ngam hang in ah, hong et dan uh zong, hong en nguaunguau gen in. Mai ngap khol khang in ah. Tenta de ciang aw no zong. PYD. Guai PYD pan a zakia a lip hong om ci baw. PYD makai pha in kua hi le. PYD pan a paikhia vat om ci. PYD pan zakia in a zakhang kik ci lo dia maw. Tua hi in ah. Kha le a beisa a i sin lak panin ah ka ciapteh theih khat om cih a gen nuam vat i om dia kong cih ma in ah a phawk, na phawk uh khat hong gen vat sin ua le PYD lamte numei zong pasal ahi zong maw, tangval ahi zong pasal, nungak ahi zong tangval ahi zong na phawk, na ciapteh sunsun uh khat. Gensak dih ni. Mi na pai ciang, na pai na dite ho masa di, phone call masa di. Ziahziah dih ni. Pai muaimuai lo ding maw. Sasan in zom sin aw. No gual muang veng aw. Ciah hun ding zong thei ding. Ciah hun. Hi gual teng ci dih ni. Lengna na hi leh na omdan siam dih. Mawk mi furniture khawng mawk hong ngawp lo dih. Khut beng ziahziah ni. Tangval khat nungak nih hi ta maw. Pianpi. Biakinn pai ma na tate uh thuhilh dih. Kitaina tam se le. I muan penpen ci dih dih. Mai kumte PYD khawng pan hong delete kha leh. Tampi tak lesson om maw, ina. Kampau, mukpau zong kidop ding zong gen maw, siapan. Tua ciang Khami, i Khami hih zia zong tampi tak hong gen maw. En tua le, tua ciang den ai cih, naupangte biakinn sungah i kep dan ding khawng zong hong gen, tua ciang den a niangsan tawh zong kibang pian maw cih, a cih, i vak ciang, mi lupna sung khawng i tate omsak lo ding, cia hun zong a hun zui a noptah cia tu thapai lo ding cih dan khat zong pai. Inntekte khawng lumsak gawp cih dan maw. Ei, tampi tak deihsakna tawh kigen hi na, lungdam ei tua zah. Kei bangin tua zah ciamteh thei kei pial leng kilawm zaw in khangnote Topan zatsak in ah, Mangpau bek siam lo in ah thu ciamteh zong siam in lungdam hi cih tua na vekpi tung ua lungdamna hong ko ngei. Tua hi ciangin ah ka ngaihsutna bel hun ngah hi leng laihuan nading khawng ko sang sia semte hin mi khawn 15 ka thohkhiat om in ah, laidal hawm ding in ah phisak ding in ah khatna a ngahte bang na a lian mahmah puasak nainai ding cih pen ka ut hi ei. In ah a manpha kei zong pun a puak nainai khat cih dan maw. Hi na hi zongin ah hun in cin lo det ciangin ah, zom ni in ah nung nipi sawn panin ah i vei mahmah a i ut mahmah Khami hi in ah, Khami i cihte tui le Kha Siangtho tawh suak ding, tua tui i cih bang hiam cih leh Jesu min a kituiphum ding, Kha Siangtho ngah ding, kamtuam pau ding, awng ziahziah ding maw. Tuate Khami hi. Tua ahih man ei teng khempeuh Khami i ve. Halleluiah hi na. Khat veivei te ei kineu sek thei in ah, a hat zaw deuh, a hat lo zaw deuh i mu a, a hat zaw deuh khawng i muhte ei pen, kei Khami kei tak i ngei, kei pen cin kineu sekin, i upna neu sekin, tua in zong ei hong thazawmsak ahi ve. Hi peuhmah lo. Mi a suah nak le a neu hangin ah mi mah ahi ve. A gol mahmah hang mi mah ahi ve. A ngo mahmah hang mi mah. a vom ciantuan zong a mi mah hi. Tua hi ciang mi ahih nak le mi hi lel. Tua hi cianga tuni inah tui le Kha Siangtho i suahtakna, i suah khit nak le bang mi hia le kha mi maw. Tua cianginah kha nasem cih om mai ve. Kha nasem cih cianginah kha a ding, kha nasepna cin. Tua kha nasepna ah pen i hih ngei a tuamdang deuh lo i zat ngeite kha nasepna ai ve. Gentehna sawma khat pia mission nasem, cimawhte huh, a gentheite huh, a dongtuakte huh, gilkialte vak cih khempeuh pen kha nasep a hoih mahmah ai ve. A nihna ah na lamdang bawlna zong a hoih mahmah ai ve. En khatveite na lamdang bawlna bek kha nasepna sa hi lo. Tua a om den i septe pen kha nasepna man maw man lo maw cih dotdot kul lo a i sep dente pen kikhial lo, Lai Siangtho sung a om, upna tawh kituak maw kituak lo maw taihtaih sitsit zong kul lote pen a om den. Tua lo a, a lamdang deuh mi supernature cih khat maw, a super zaw deuh a, cina mi khempeuh damsak thei lo a damsak om ai ve. Tua zong kha nasep mah ai ve, a lamdang khat. Tua pen na lamdang, miracle. Tua zong kha nasep. Ahi hang na lamdang bawl khempeuh gupna ngah hi lo, vangam tung lo, kha nasem hi bek a, gup kha mi hi lo ai ve. Tuate zong mu maw en maw, gen khin maw taw. Nangma min tawh dawite hawlkhia a, na lamdang bawl a, cinate dam, misite thosak hi lo ka hiam Topa aw cih leh Topan note cikmah kong thei ngei kei hi. Migilote aw kei kiang pan paikhia un ci maw. Tua hi ciang tuate pen Pasian in a mizat ai ve. A mite adingin, a minthan nading, a mite dam nading, a mite i hamphat nading a, a zatte ai ve. Tua hi cianga zani Pa Dal Lian in hong genna ah zong ka phawk thak khat a om e. Huih nangawn zong kha nasem hi ci e, huih khawng maw. Gentehna in huihpi Jonah a kisik nadinga huihpi nungsakin tenbaw kilok gawp e. Huihpi zong kha nasem hi ci a, zani tenbaw tawh hong kilokpih pih dektakin a ko tha ngah mahmah. Tua hi cianga tuate a huih in gupna ngah dia ngah lo. Kha mi ei na hi lo. Pasian a mizat. Noah a thuman nading a mizat. Tua dan ai ve. Elijah bang pen vakin an vak maw. A va-ak pen kha mi tak ei cih hi thei lo e. Elijah i a cidam nading, a nuntak nadinga va-ak in sa le mohte puak ahi ve. Tua hi cianga a na lam bawl dang bawl khempeuh hangin khatveite kha mi tak ei, a lai na dam na bawl ziahziah ci-a delh kei a, a nung i delh zong thu khatin a nung i zuih khit loh ding Johan sungah zong Topan gen ahi. Tua hi cianga tuate khempeuh zong a hiang Pasian zat hi kha leh gensiat gawp zong hoih pah tuan lo maw, hoih tuan pah lo cih tua a tomin kha mi tawh kisai in a gen hiang ei. Kha mi i hihna pen na lamdang i bawlna tungah kinga lo a, bang tungah kinga hiam cih leh tui le Kha Siangtho tawh suahna kinga hi cih tua. Tuni a tawpna ni hi in a, tukum a dingin a Kha Siangtho gah hi photphot e. Galati a lian 5 a neu 22, 23 maw, Kha Siangtho gah. Hi in a Lai Siangthote i sim kei ding a, Kha Siangtho i neih ciangin, kha mi i hih khit ciangin a, Topan bang hun bang hun cih om lo a, a gah dingin Topan hong deih hi. A gah kimciat dingin Topan i pawlpi thupha hong pia ta hen. Halleluiah, khutbetna tawh gah ziahziah phot dih ni ei. Marka a lian 11, 13na, lian 11 pan sim dih hi in a, a 13na. Topa Jesu a gilkial in a, lampi a pai leh a gal ah theikung a bawk liatluat hoih cih takah hoih khat om ci. A gah ta maw ci in a, a pai phei leh na gah lo ahih cianga, a hawm lo, a kungpi le a tehpi tawh maw om ahih cianga Topa in tua thei a lungdam lo, thei tung a lungdam lo. A Lai Siangtho sungah a gah hun hi lo hi ci lailai hi vaw. Hih pen thuthuk ka sak mahmah mana hi hong teel hi ngei. A gah hun hi lo, gah lo ding cih theihna pia Topa pai teitei ve. Tua ahih cianga tuni-in ah ei kha mite in gah loh hun cih bang nei lo ding a, sun tawh zan tawh gah ding hi cih a deihna hi ei. Hun cih om nawn lo Kha Siangtho hun ah. Gentehna in ah Sabbath hun lai in ah Sabbath ni in ni tang ding, siangtho sak ding, bangmah sem lo ding, a dangte ciang sem ngeungeu ding cih ahi ve. Ni tan tawh kisai ve. Ni guk, ni sagih lakah ni guk na sem ding in ah, ni guk maw, a ni sagihna tang ding ahih cianga a ni guk sung pen tan kul lo. Tan kul lo cih cianga mawhna bawlgawp ding cih bang hi lo. A iang na sem a hoihtak om ding. A iang ni sagih tang ngeungeu ding ci ahih cianga tua lai pen hun lai ve, ni lai ve. Ni tawh kizom, hun tawh kizom, Pasian kizom. A ianga Kha Siangtho hun cianga Topan deih lo ahih cianga a tawntung ci, a tawntung. Tua ahih cianga tuni in ah i kikhop sunga i gah leh hoih mahmah hi. A ianga tua i gah pen hih kikhop sung sanga i paikhiat ciang kilang zaw ding cihna hi. Amen. Halleluiah. I gahna pen biakinn sung bekah gah liat luat dinga hi lo dingin mun khempeuh ah a gah ding cih Topan a deih hi. Tua ahih cianga Khristian lai i cih limpha i cih tua hi ei. Tua ahih cianga i gensa khempeuh koi la tangtungsak ding hiam cih leh i nuntakna ah, i vakna khempeuh ah, i nasepna zong tangtungsak ding ahi na. Sangkahna zong maw, halleluiah, ahi na, khangnote, sangkahna zong koici dih ta, Kha Siangtho gah nei ding. Mi a tamzaw thukimna cih khawng ngaihsun lo dingin ah Topa tawh kituak maw ci-a ngaihsun ding. No bang tun sangkah na hih ciang ua sang an, sun an bang na nek uh cianga min hong ne pah ziahziah thei ve. A iang no kun khiu, halleluiah, Topa aw cin thu ngen le cin na gah khat hi ei. Na gah khat hi ei. Mi Pasian tawh kizopna ah nangmah na kilatna khat, mi hih nop het loh khat, Pasian zia nang na tat ngamna khat in nang tawisang dih a, Pasian in tua tungtawn nang tawisang dinga na gahna a kilang dih a. Tua hi cianga tuni in ah mi tamzaw cih democracy pen leitung mite in deih in, a iang Topan democracy zang lo e maw? Democracy a tamzaw tun ei bang tamzaw thungetna, tamzaw, tamzaw khentatna ci-in man mah, tuate pen pawlpi kimakaih zia, bylaw. A iang doctrine pen eite tamzaw thu hi lo. Khatvei teh a tamzaw le a tawmzaw cih pen a tamzaw i nialna hi lo in ah, en i khen theih ding leuleu ah bylaw le doctrine kibang lo e maw? Bylaw pen a hun zui-a a tamzaw tawh thukimna tawh kikalsuan ahi ve, a hoih pen ding. Doctrine cianga Topa piaksa zuih ngeungeu ding, ut leng ut ta kei ding i zuih ding. Tua hi cianga Kha Siangtho gah i neih theih nadinga limpha i suahna pen koi lai-a kilang ding hiam cih leh biakinn sung bek hi lo dinga a pualamah zong hi ding hi ci. Tua hi cianga a pualamah gah kim dingin ah Topan kei a kipat vekun thupha hong pia ta hen. Tua hi cianga khatna ah sangnaupangte bang tua i gentehna ahi ve. Nasemte zong e. Nasemte zong e. Pasian thu um hi, thu um lo hi. Hih pa pen Hebrew mi hi ci-a tanglai mite, Egypt mite in thei sitset e. Tua ciang nang pen Khristian hi ci hong theih nadinga i nasepna khawng a zong kisam mahmah hi. I nasepna khawng a citak deuh, a citak deuh hi ding maw? A thiangkhu khu hi lo ding. Thiangkhu cih cianga ngian khawng nei, ngian kawng de cia ngian nei khawng tawh kithuah zong nuam het lo hi ei pawlkhatte maw? Hong sawlsawl, sawlsawl ei, hong taitaisak hi na, amah a khut pikpik e. Tua hi cianga tua dan hi lo zaw dingin ah ei mahmah i septan ding pen citak taka sem ding, zuau gen lo ding. Daniel, Daniel maw, amah sala kiman ahi ve. Babylon gamah sala kiman hi inah, amah pen meikhuk sungah kibep kikhe kha lo inah, amah koi hahsang humpinelkai kua sungah kikhiatna pen Pasian dang bia lo ding, bangmah Israel Pasian ahi zong, Pasian lo ahi zong, kuamah kiang thu ngen thei lo ding. Babylon kumpi Babylon kumpipa tung bekah thu ngen ding, a min a kam mangngilh pak a ka en ciang. Belshazzar tung bekah thu ngen ding. a mai bek a kun ding ci-a thu a kikhen teh na a sak penpen in maw, Pasian dang biak ding pen na a sak pen hi. Pasian dang biak ding pen na a sak pen hi. Tua hi ciang kumpipa in zong Daniel a kithah ding ciang a it penpen a lungkhamna maw, Daniel kithah ding a lungkham mahmah hi. Daniel aw, na biak citaka, Lai Siangtho sungah citak taka, thuman taka na biak na Pasian in hong hon hen ci hi vaw. Halleluiah. Halleluiah. Na biak Pasian ci lo. Citak taka, thuman taktaka na biak na Pasian ci zen hi vaw. Ut bangmah na biak na Pasian a cina ci lo. Tua pen koi san mun ahi a, sala a kimatna, sila a kikaihna gam ahi ve. Ei leng sila i ca, i pute thu man dek a lai sai. I pute thu, tuni man dek, hi lai pute thu man lai lo, pute khuai lo maw ci a, hi thei ziau di ve, zong lau di ve hang. Ahi hang a man tua dan a ci lo. Bang hang, a gam a kilaih hangin ah, a Pasian zahtakna a biak pen laih lo hi. Halleluiah. Tunin ei zong maw, i omna a kilaih hangin ah, i Pasian kilaih lo i cianga, ahi cianga, Kha Siangtho gah i neihna kilaihsak tuan lo ding hi ve. Khuangzin cianga hai a tawi a tuam in, khuangvak ciang a tuam cih bang dan om thei lo. Halleluiah. Aina, i hai khawng laihlaih zong kul lo ve maw. Tuithawl khawng zong khemkhem nawn lo dih maw. Ai no hi kei. Tuithawl khawng zong min khem nan nei thei e. A bung a tuam, a sung a tuam cih dan. A sung a tuam ahih ciang a niam tawi khaukhau si zen. Mawtaw kawm khawng cia taipihpih e maw. Tua khuk khawng mawtaw kawm a taipihpih kul lo ve maw. A taktak hin. A thawl khuk ahi, a bung khuk san hin a sunga pen a tuam ahih mana tua a niam tawi ve. Tua ahih ciang a sun le zan le khuazing le khuavak le Kha Siangtho gah a nei ding Topa'n ei teng deih hi. Amen. Halleluiah. Kawlgam ah i Pasian pen America i tun ciang i nusia ni cih zong om thei lo. Tua hi ciang Kawlgam ah i nuntakna hoih pen America tun ciang, this is America kuah kuah ci a, hih khuang khong se kul lo maw. This is America, human right, human right ci, human right a ci tawh, human right a ci tawh. Kul lo. God's right, Pasian i dan a i nuntak kul ahi ve. Tua hi ciangah tuni-in ah a kisam mahmah in ah Kha Siangtho gah pen i neih ding kisam ahi ve. I neih kei leh a gah lo hiang khempeuh kisattan ding a ci lailai hi ko. A gah lo hiang khempeuh kisattan ding a, a gah nading a kipuahpha ding hi ci. Tua hi ciangah tuni-in tua hiang sattan ding bel eite in i lungsim sung om in cin, i vak ciangin ahi in ah, gentehna in ah, hih lai i pai ciang, aw, hih hiang pen Pasian hiang hi kei ei, ci a i van leina nangawn ah zong ei takin khentat ding hi a. Tua hi ciangah tuni-in ah hih lai, Marka lian 11-na sungah a gah hun hi lo hi cih napi-in siksan, sisak mawk ahi ve. A hang in ah Kha Siangtho hong tun a kipat huih bang a hong ompih Kha Siangtho in ah huih om tawntung ahih ciangah tuni-in ah Nipi ni bek a a gah hi lo ding a, Monday to Sunday a gah dingin Topa'n a tate thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Sunday te gah lian luat in Monday ciangah hawm kheukhau cih zong lem lo deng haw. Tua hi ciangah a tawntung a gah ding pen Topa'n hong deih mahmah hi ve. Tua hi in ah haksatna, gentheihna, lungkhamna, natna, zawnna i tuah ciangin zong gah veve ding hi ci. Gah veve ding. Tua lai-ah bang hiam cih leh gentehna in ah haksatna bang i tuak teh, a tua diau in tuak loh phamawh hi in, i kam bang in bel piang het kei hen la, sihna bang a kituah teh dah loh phamawh ahi ve. Sihna tuak a nuinui pen Kha Siangtho zat mahmah ahi kei leh a hai ve. Kha Siangtho a vuh a telsak mahmahte bel lam veve. A dah hang puak siang. A ianga dahna mel a theih kei leh a nui leh tua pen mi bang lo hi pah. A iang tua hun ah bang tawh gah ding hiam cih leh Pasian nuak lohna gah ding hi ve. Pasian nuak lo ding. Kampau zong kidawm ding. Khat vei teh i heh, i heh, i dah luat cianga, a lai se Pasian zong om kei cih ding haksa lo. A bil zong ngong hiam cih ding zong haksa lo. Topan ko innkuan it kei deuh se cih ding zong haksa lo. Tua hi cianga khasiatna lam i lak cianga haksa lo. A iang tua bang hun nangawn in ah eite pen Job in a innkuanpihte le a tawpna a zi tawh a bau bek a om cianga a zi kampau nangawn aman deih lo e. Tua hi cianga tuni in ah hakdahna lian penpen hong tuahkhak, a tuakkhak ni nangawn in zong Kha Siangtho gah i neih, a neih ding kisam veve hi ci. Tua hi cianga tuni in ah hih Kha Siangtho gah khempeuh sim a, itna, lungdamna, kilemna, lungduaina, hih teng pen sianpiah dih se tam mahmah maw. Tua hi cianga hih tan i neih theih nadingin i nuntakna ah Khristian mi hihna ah itna nei ding, lungdam thei ding maw, lungdam thei ding. Mi lungdam ne ei, mi lungdam pawi kibawlbawl ei dah kei ding cih dan zong om thei lo. Mi nang lungdam ping gengen ei, ei hong kigengen ei mai puam kei mawk le lem sam lo maw. Mi nuih bekte nui samte ve ei, kei bang a nuih hat lo pawl kai cianga, ai a mi a nuih bek cianga maitai sawm te ta kai ve. Tua banga hi ding. Tata kilemna ci maw, kilemna pen mi Pasian deih e. Ci le sa in zong deih maw. Kilemna pen a taktakin maw, mi khat in khat a gena nang na pom pah, a langleka na gensiatpih pah le kilemna bawl hi lo. Tua a heh khat, tua a thangpai khat, a hehna a thangpaihna na sat mit theih leh kilemna a bawl hi. Tua lo a kei zong tua mai ve. Tua pa nang tua ci maw, kei zong tuang ci ai ve, na cih pah leh kilemna bawl hi lo. Ki-elna a am lo. Tua hi ciah kilemna bawl ding. I nai cing dei cianga maw tong gen zaw se. Lungduaina. Hih lungduaina maw, lungduaina pen leitungah Pasian a piak a om hanga za ah 95 khawng lungduaina pia khol kei in um kei mai veng aw. Tamzaw pen laituiten non hehsak kei nak vua le ka lungduai mahmah hi ci e maw. Kihehsak kei le kilungduai mahmah lele. A ianga hehsakna a om cianga a lungduai kisin ding cihna hi. Halleluiah. Mi a heh cianga nang heh lo ding. I heh i kituah, i heh i kituah leh kuamah lungduai om lo. Tua hi cianga hih pen nupa kikal zong thupi maw. Na pasal tawh heh nak le no zong tui hithiat lel ding. Mi kam gen dana khat zaw zong tui muam ziau ding. Tui muam le pau thei nawn lo cia kidawng thei lo ci. Tua hi cianga na pasal a heh a na dawn sawm le tui muam ding. Paupih le ken tui muam ka ci le cin man lel ma. Tua ina ka ci na numei bek, numei a heh le zong pasal zong tua ci lel di e. Tua hi kei le numei a heh le pasal te mawtaw tua cu pai hi ziau ding. Walmart khawng kileh leh pong ding. Mi tua kituak a, mi normal le kileh leh ci le vak nuam pong veng aw ci le cin hi le le. Tua dan khat. Tua hi cianga lungduaina a nei hi lo maw, bawl ding cihna hi ve, ei thu-um mite. Mi hehpih ding. Mi hehpih ding cih cianga maw, hong hehpih cih tawh kicing lo. Huhna khawng kinget a na piak kei le hehpih lo ahi ve. Maw, dah lo na hi ve. Dah khia ding. Sum khawng kidong kei in bil khawng ngongsak cih zong ngaih hoih lo. Umna kam ei lo. Biakinn kamciam khawng, cina veh ding khawng kigengen in a thei lo, a mu lo, kineih lo ding. Tua pen mi hehpih ding ci. Ei pen mi hehpih hina tampi tek a kipia hi ei. Tua cianga mi gi ding, diktat ding, lungnem ding, lungduai ding, lungnem ding, pumpi deihna kham, pumpi deihna zong kham, kikham zo ding maw. I pumpi deihna a hoih le a hoih lo maw. A hoihte bel kham kei ve ni in Pasian tawh kituak lo uh luatnate kham ding. Kikhop le kikhop loh ding i lungsim ah kiteel den e. Sawm a khat maan le maan a piak le piak loh ding kidem den e. Tua hi ciang hih kidemna ah i lungsim ah ei le ei kidemna ah pen a zosak hi ding. Tua pen ei khentat hi. Pawlpi in zong khentat theih, sak theih kei ei. Innkuan khat nangawn zong mimal khat i ciang mimal ta in kikhen ei. Tua i cianga tuni inah pumpi uk mahmah, Khazih hanga uk nawn lo zo cih pen tua hi ei Pasian deih. Zu duh mahmah in Kha Siangtho deihna tawh kituak lo cia kham dawn lo ekna cih khong hi ei. Duh lohna hi lo. Ken duh lo cih bel duh lo man a ne lo ei cia a kikham hi lo. Tua ei cia duh mahmah ding. A iang Khazih hanga tang ngeu ding cihna hi ve. Pumpi uk zo maw? Heh mahmah ding, heh lo vat thei ding cihte hi ve. Tua dana nuntakna pen Topan deih hi, ci a kigen hi hang ei. I gen khial lam leng maisak unla, hun tomno khat sungah tua teng a kigen hi inah Topan i genkhiat thute hang inah i pawlpi le a za ngai mi khempeuh a ding inah a minthanna le a vangliatna in tang henla, a za ngai mi khempeuh nuntak khuasakpih ngiat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Worship-te khutbetna tawh muak ziahziah ni le.